Haimena je tingchu ma i, zai kelum, I Awang Riamme ne nemai, kepeikeu hezie 22 tingkum 2025, bamai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur, Ukhrul District ge henaikum tingkum 2025 gu Shirui Lily Festival ze chuna ngi ta ze la de lei. Zai chige journalist mâ nsapaume chipau bam Shirui Lily Festival kahengibe ge tatbe ge Manipur State Transport gu bus gari ne beitew tatbe ge security forces sipaime ramme ne chipau bus gari ge Manipur State Transport raube ze tewnam ra hangge ranggai beibe ziegene chigene kakleube pat de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene All Manipur Working Journalist Union zaine Editors Guild Manipur ne nchat kak 24 penui tâ ngeu tew mak ze protest tew de lei ze kacheu lei. Zaine Nagame mpuimi mina hangkat, mpeumi kelak siabe kau nô tewbe kau, mpuimi henapoine tingkum 2 kau, zaine mpeumi henapoine tingkum 6 kau bambe kau, mpuinung poine miramme chai paktat ti lei ze kacheu de lei. Dehradun ge bam ra hangge numai lei ze sa lei. Chipau ziegene ngau dau dau mâ kelo ze rang gai lau ze kacheu de lei. Sam pei chang gaibe ze Robin Hibu IPS Delhi. Sampau chang gai ra hangge phone number 9810083486. Pe nam ramme wang ra hangge pe pui ze kualak la zaine pe napeu pelung sia ze la lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ngau dau daume â kelo ze rang gai lau ze sa lei. Zaine North East State Nagaland ge Zeliangrong Student Union Nagaland ne henaikum tingkum 2025 kum ge Nagaland ge Zeliangrongme class 10 benai 12 gu exam chu kammime peireige getuabe recha gaibe peibe felicitation program bam ra hangge lat kaibe ze wang rabe kepeikeu zie 24 mai dezaine Jalukie Jubilee Hall Saint Xavier gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Pau Achumbemo Kikon Honourable MLA benai Pau Medovi Rhi NSF gu President du wang gai gu lei. Zai chige Zeliangrong Student Union ne leisiname class 10 benai 12 gu exam chu kammime peireige felicitate tew gai rabe ze mina hangsena toppers ge wangme benai mina hang 57 Governor gu hetu hing ngaume zaine 80% secure tewchang gaime peireige felicitate tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine aipau program ge 27 Federation Unit senior leaders zene leisiname kibaume ramme du wang gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine aipau program bambe ge ze kecham chambe cultural dances, folk tunes, aibramme du tewlia gu lei ze kacheu de lei. Tewchime ramme ne chipau ziegene ZSUN me ramme ne kechîngme senior citizen, besuitewme leaders, penui kibaume parents zene members me ramme ze du aipau felicitation program ge ze wang gai ra hangge kû gai ze la lei. Zaine Assam Kaziranga National Park mereige nzenai sum mai ge hênam kaurui kapzume peireige Anti-Poaching Unit menai Kaziranga National Park Commando Action Groups me bau ne operation tewbe gene chi Kaziranga National Park mereige hênam kaurui kapzume mina hangkat ze kapchat ndi de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Nagaon District ge gari tiebe desau bam Haibargaon Railway Station teleu hechi wang gai kedai ze teleu loi lube ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne nemai kepeikeu hezie 22 bamai ge inauguration tew gu lei ze kacheu lei. Zaine nemai bamai ge Indiaram gu Prime Minister ne Assam Nagaon District ge gari tiebe desau bam teleu mi wang gai dai ze teleu loi lube inauguration tew rabe runne mak ze Ambitious Amrit Bharat Station Scheme, ABSS kang gene gari tiebe desau bam teleu hechi wang gai dai ze teleu loi lube 102 inauguration tew gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge Directorate of Food and Civil Supplies Nagaland ne government tâtew ze bamme, zaine chagume penui ki kelak ge penui hipautew ze tingkum ge kecharangkâng lak na ze chang rengeu riak changbe ngau changme ram leine za penui dage hebi ntane pungtewbe leisi bambe holding priority households benai Antyodaya Anna Yojana ration card ze wang rabe hezie 31 kepeikeu lung ge ze penui gu district ge peiwang gai ze surrender tew kam gai ra hangge rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland gene Congress gu Lok Sabha ge Member of Parliament Shri S Supongmeren Jamir ne ziemmename keringbe nripatbe reheuki gari ambulance Neo Motors 5 Mile Diphupar gene peipatbe ta tew gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine chige S Supongmeren Jamir ne reheuki gari ambulance peipatbe ta tew gai kakdaibe ze medai peipat kai de lei ze kacheu de lei. Ao Senden Mokochung, Chakroma Public Organization, NPUD Dimapur zene Western Sumi Hoho me hangge. Zai chige special guest chang ze Dimapur gu Deputy Commissioner Dr. Thinozongsi Cheng ne du wang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine ting i ra hangge benai sia ra hangge chi ntu lume IMD, Indian Meteorological Department me ne sa ze, Indiaram North Eastern State bebam kecham cham ge namai lut ge ting ze rui nchi sang ze rui ndu hang gu lei ze kacheu de lei. IMD me ne sa ze, North Eastern State bebam kecham cham, Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram zene Tripura ge namai lut tat hangbe hezie sena ne lung ge ting ze rui nchi sang ze rui ndu hang gu lei ze kacheu de lei. Zai Assam ge namai lut ge ting ze rui nchi sang ze rui de lei. Guwahati ge tettibe kepeikeu hezie ngkai mai ge ting ze rui ka'nchibe 200 mm ria rui nchi chang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene manting sang ze lamui zai petâu nang pia mak na tebei ze tew nrui se lau ze du kacheu de lei. Zai Guwahati ge hedui ze du ntua kesang ze la lei ze sa lei. Zai Indiaram ge Bangladesh kedeime je henam heraitewbe bam, state bebam kecham cham ge chuna Bangladesh kedei gene pesie hingdi makbe gene Indiaramme gu lu ze bamram ze pie ze peuwang ze nîm lu ze Bangladesh kedei langtuâ daibe ta ze tewchu ze la de lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Nagaon District ge mpeunung mina hangkat petingkum 35 kau ne penâu benai school teacher kau pe ki ge bambe ngaudau lu dege bam kat ge mpeumi henapoine pe na petingkum 10 poine suasing gene penâu benai chi penâu ngau bambe peu pe ki ge school teachers kau ze deichen ndi lei ze kacheu de lei. Kakeleube patbe ze tettibe dam mai hegi ge lei ze sa lei. Zaine Manipur Imphal West District ge Manipur Police sipaime ne tewze kamneube mero drugs zuabe kau Uttar Pradesh kau mpuinung mina hangkat ze nîm de lei ze kacheu de lei. Zai pe dagene kamneube mero drugs international market ge zua dina kecharangkâng crore 10 riâ ngau rabe kilogram 1557 nîmpat de lei ze kacheu de lei heroin. Zaine Manipur Tamenglong District gene Amur Falcon YY Nupui dage palim tat kaibe bam chi ra hangge satellite transmitters kaibe gene chipat ze Southern Africa kedei gene Indiaram Odisha ge tat tibe keu ge kilometer 4000 lim ka ze lim gu chang ze hezie 18 lung gene kilometer 6000 lim ka ze China na kalim gu chang dai de lei ze kacheu de lei. Zaine Chhattisgarh ge security forces sipaime ne Naxals hênamkiangna sipaime je kap ra hangge operation tewbe gene Naxals hênamkia sipaime mina hang 30me je kapchat ndi de lei ze kacheu de lei. Naxals hênamkia sipai mina hang 30me je kapchat ndibe ruage Naxals hênamkia sipaime ruage besuitewbe peu mina hangkat leader kecharangkâng crore 1 pungbe kaube zi Nambala Keshavrao ze du kapchat ndi de lei ze kacheu lei. Aigene nemai kepeikeu zi 22 tingkum 2025, bamai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei, pie gai zai ngking gai nime leine ze to de lei, haimena ze kelum.